Rahmat Allah dan sejahtera ateueh Nabi pangulée donya. Kemudian nyan golongan manusia nyang neupuji lé Allah. Lahé bak mak nyang kafé, ayah kafé. Udeb dalam keuadaan kafé. Tapi di saat maté, di saat awaknyan ka dewasa, ka tuha, meurumpok hidayah daripada Allah, sehingga jeuet keu ureuëng nyang meuiman, geutamong Islam, jeuet keu mualaf bahasa geutanyoe, dan maté dalam keuadaan Islam. Kalaupun lahé dalam keuadaan hana gét, tapi maté dalam keuadaan gét. Kemudian golongan nyang keupeuet nyang sangat menyedihkan adalah manusia nyang lahé daripada rahim ureuëng meuiman. Mak geuh Islam, ayah geuh Islam, udeb dalam keuadaan Islam, tapi di saat gobnyan maté, maté dalam keuadaan kafé, naudzubillah. Nyang takheun deungon maté su'ul khatimah, maté dalam keuadaan tidak membawa iman. Adak pih lahé dalam keuadaan gét, mak Islam, ayah ureuëng mukmin, tapi maté gobnyan dalam keuadaan hana gét. Nyoe meunyoe maté nyang cukup menyengsarakan, maté nyang sangat membawa penyesalan nyang cukup rayeuk, sehingga para ulama-ulama jameun na nyang geuklik meubuleuen-buleuen sampai beungkak mata-mata. Tanyong lé aneuk murit, "Wahai gurée, pakon neuklik? Tiep uroe, tiep malam neuklik sabe mata-mata droeneuh ka beungkak. Peue neuklik nyoe neukeudosa?" Geujaweueb lé gurée, "Hai aneuk, hai geunaséh lôn, lôn klik hai aneuk kon teumakot keu dosa aneuk buah. Adak pih le that dosa, Allah Maha Pengampun, tapi nyang lôn klik hai aneuk, meunyoe lôn maté singoh dalam keuadaan hana iman, hana Islam paki, nyoe meunyoe nyang lôn klik." Jamaah sekalian, keumatian lagée nyan nyang geutakuti lé para ulama-ulama. Dari peuet boh golongan manusia, dua boh nyang seulamat, dua boh golongan nyang hana seulamat. Maté geutanyoe dalam keuadaan seulamat iman, nyoe teumasok uroe raya keu geutanyoe nyang meuiman. Keumudian nyang keulhée, uroe raya geubi keu ureuëng meuiman adalah uroe di saat geutanyoe lewati titi Siratal Mustaqim. Nyang peurjalanan di ateueh titi Siratal Mustaqim na nyang peugah 3000 thon tajak, taék 1000 thon, keumudian tajak saré 1000 thon, keumudian tatreun 1000 thon. Di ateueh titi Siratal Mustaqim na teumpat geupareksa geutanyoe. Na pos geupareksa iman, geupareksa seumbahyang, geupareksa puasa, geupareksa jakeuet, geupareksa seugala zalim muzalim masa lam donya. Ureuëng nyang leupah bak titi Siratal Mustaqim, ureuëng nyan beutôi ureuëng meurumpok uroe raya. Ureuëng nyang hana leupah bak titi Siratal Mustaqim, sehingga rhot gobnyan dalam nuraka, ureuëng nyan hana meurumpok uroe raya. Keumudian nyang keupeuet, uroe di saat geutanyoe leupah daripada Malik Zabaniyah, geutanyoe meurumpok tamong dalam syeuruga Allah. Nyan adalah uroe raya bagi ureuëng nyang meuiman. Nyang teurakhir, uroe raya keu ureuëng nyang meuiman adalah uroe di saat geutanyoe takalon zat Allah Subhanahu wa Ta'ala di kala geutanyoe kana di dalam syeuruga. Bukan berarti Allah di dalam syeuruga. Allah hana meuteumpat, Allah hana meujihat, tapi Allah geubuka hijab keu asoe syeuruga di saat kana di dalam syeuruga. Dan nikmat nyang paleng rayeuk daripada segala nikmat adalah dapat menatapi, menikmati zat-Nya Allah yang Maha Suci. Maka alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe takheun uroe raya karena geutanyoe ka meurumpok peungampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala bagi geutanyoe-geutanyoe nyang meurumpok ampunan. Adapun bagi ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok ampunan, maka oleh geutanyoe meusti beutaubat. Apa keusalahanku? Pat silap lôn tuan? Peue daleh lôn tuan sehingga lôn hana ampôn desya uroe nyoe? Nyoe maséng-maséng geutanyoe payah tatanyong bak diri pribadi geutanyoe. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah, maka oleh karena uroe nyoe geutanyoe ka meurumpok ampunan bak Allah, ka gleh daripada segala dosa-dosa, maka dalam riwayat Iblih bak uroe raya lagée nyoe ideumpik. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Innal iblisa alaihi laknatullah yasihu fi kulli 'id." Iblih setiap uroe raya, boh uroe raya puasa, boh uroe raya haji, sabe-sabe Iblih jideumpik watée ka uroe raya. Sehingga watée ka jideumpik-deumpik oleh Iblih, meusampatlah ubena jajaran jin-jin, syaitan-syaitan nyang tanyong bak Iblih. "Ya Sayyidana, wahai peumulia kamoe," bahasa geutanyoe uroe nyoe, "Hai komandan, hai nyang peumimpin kamoe, pakon neuduek raya that? Soe nyang ka peugét buet nyang jeuet beungéh droeneuh uroe nyoe sehingga neuduek-duek?" Jijaweueb lé Iblih, "Hana ureuëng nyang peubuet beungéh lôn. Tapi nyang uroe nyoe neuteupeue lé gata lôn duek-duek rayeuk, Allah Taala ka abéh neupeuamphon desya hamba Neuh. Sithon peunoh ka tatipée. 360 uroe takeureuja, tapakat awaknyan peubuet maksiet, sehingga na nyang hana mina-mina bak desya. Tapi uroe nyoe awaknyan ka abéh geupeuamphon desya lé Allah. Nyoe keuh nyoe lôn klik, lôn peugah bak gata, mulai uroe nyoe tapeulalée awaknyan keulayi, tapi bimbang awaknyan keumbali deungon keulezatan, deungon syahwat, deungon keuseunangan-keuseunangan. Pakiban cara kailah dayah, Allah beubeungéh keu awaknyan keumbali. Nyoe keuh uroe nyoe hai meutuah, Iblih sibok rata gampông, rata jurông. Pakon sibok? Nyan keuh hana lé ngon jih singoh lam nuraka, sabab ka abéh neupeuamphon desya lé Allah. Maka uroe nyoe jak mita ngon keulayi. Uroe nyoe trok awaknyan rumoh-rumoh tanyoe, jak tipée geutanyoe pakiban cara, beutameupaké lom ngon keuluwarga. Beukaru geutanyoe ngon ureuëng chik, beupaké geutanyoe ngon lakoe, beubeungéh geutanyoe ngon teutangga, beumeudawa geutanyoe seusama muslim. Nyoe beungoh uroe nyoe trok jih u rumoh geutanyoe. Maka neujeuet tawoe rumoh, beuhati-hatilah, beusabarlah. Teukeudi na beungéh kadang-kadang, hôi nyoe, ka itamong manok u rumoh neujak keumireuh. Nyoe bék gara-gara saboh manok nyan sehingga paké geutanyoe ngon teutangga, karu geutanyoe ngon keuluwarga. Pakiban cara kailah dayah rahmat Allah nyang ka geubi keu geutanyoe uroe nyoe, tasyukuri, tasaba ateueh sigala cobaan-cobaan nyang datang beutubi-tubi keumudian hari. Nyoe keuh nyoe jamaah sekalian, maka na di antara geutanyoe kadang-kadang geuwoe seumayang raya ka geumeupaké, pakon nyan jén ka trok. Iblih ka trok bak geutanyoe, jak peulheueh geutanyoe ngon keuluwarga. Maka tugaih geutanyoe talawan Iblih, kon talawan syara. Pakon? Supaya Iblih nyan bék lé na ngon singoh di dalam nuraka. Nyoe biasa nyang hampir setiap harinya takalon deungon mata ulée geutanyoe maséng-maséng. Asai ka uroe raya, aneuëk-aneuëk tanyoe hai meutuah, nyang inong nyang agam, nyoe rata-rata berbuat maksiat kepada Allah. Geutanyoe ureuëng chik tugaih geutanyoe talarang aneuëk tanyoe. Meunyoe na tangieng that ham, boh aneuëk agam, boh aneuëk inong. Di mana dalam saboh riwayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala geukheun bak tanyoe, "Hai hamba Lôn, hana malée gata keu Lôn. Lôn peuamphon desya gata uroe nyoe, tapi pakon gata tamaksiet keu Lôn?" Nyoe keuh meunoe teuguran keu geutanyoe bak uroe raya. Allah geutanyong geukheun bak tanyoe, peue hana malée keu Allah. Allah sayang geutanyoe, tapi pakon geutanyoe tamaksiet keu Allah. Tataubat keu Lôn, neukheun lé Allah. Lôn teurimong taubat gata. Jamaah sekalian, lôn isi lôn nyang dirahmati Allah. Maka saling oleh geutanyoe jaga meujaga. Boh aneuk droe teuh, boh aneuk gob, leubeh-leubeh syedara geutanyoe. Peue nyang jeuet tapeugah, tapeugah, supaya aneuk nyan teuhindar daripada perbuatan dosa yang setiap lebaran geutanyoe tasaksikan deungon mata geutanyoe maséng-maséng. Kemudian nibak nyan, sesudah Allah neupeuamphon dosa geutanyoe, beutateupeue lé geutanyoe jamaah sekalian, bahwa dosa geutanyoe nyang menyangkut sesama manusia, Allah hana neupeuamphon meunyoe geutanyoe sesama manusia hana sama-sama talakée amphon. Syarat untuk taubat nasuha, bila mana dosa nyan bersangkutan dengan manusia, maka syarat taubat lhée tamah sa, 3 plus 1 itu. Kon 3 in 1, tapi 3 tamah 1. Nyang lhée boh daripada syarat taubat nasuha, pertama, piôh daripada buet dosa. Nyang keudua, taseusali dosa nyang ka lheueh pernah tapeubuet. Nyang keulhée, tameujanji dalam até, hana lé taulangi dosa nyan seulama udeb geutanyoe. Meunyoe dosa nyan menyangkut deungon sesama manusia, maka barô neupeuamphon dosa geutanyoe lé Allah, tamah syarat saboh teuk, yaitu talakée ridha daripada ureuëng nyang pernah tazalimi, baik tafitnah, baik taupat, ataupun tazalim bak harta, tacok harta gob keu geutanyoe, seulaén daripada tapulang harta nyang keu gob, keumudian talakée meu'ah. Bék lakée meu'ah mantong, lheueh tapeuseuk pageue gob, kadang-kadang ka 8 thon dapot aneuk mulia. Uroe nyoe ka reuncana tataubat, tapeugah teuk, tanyoe ka sama-sama muphom nyoe. Tapeumeu'ah dosa lôn, memang jeuet lampôh gata, nyoe ka rhoh peuiseuk. Nyan han mada ngon peuiseuk lampôh gata. Padub bak bak mulia nyang ka meuiseuk lam piôh nyan, tujoh bak, 10 bak, padub tem ka dapot, nyan payah pulang. Tapi keudi hana ngon tapulang, ka lakée meu'ah, nyoe tapeumeu'ah. Ka lheueh lôn pot lé lôn, ka tutoe thon aneuk mulia lapan bak nyan. Nyan barô sah taubat geutanyoe nyang nasuha. Nyang jelas, geutanyoe nyang meusalah harus tadekati ureuëng nyang pernah tazalimi dalam udeb geutanyoe. Boh taupat, boh tafitnah, boh tacok harta. Nyang bék salah-salah oleh geutanyoe enggan, malu, han sagai-sagai tatem lakée meu'ah, nyoe hana geukheun tanyoe ureuëng taubat. Dalam riwayat, saboh watée Iblih jimeureumpok ngon Nabi Allah Musa. Dikheun lé Iblih, "Wahai Musa, gata seuréng tameukalam-kalam deungon Allah. Nyoe pajan-pajan na tameukalam lom deungon Allah, tasitanyong siat bak Allah. Lôn jameun pernah beusalah deungon Allah, yue sujut keu Nabi Adam, hana lôn sujut. Nyoe uroe nyoe meuseu lôn taubat, ék geuteurimong lé Allah taubat lôn, dan pakriban lôn taubat?" Geujaweueb lé Nabi Allah Musa, "Oh, meunyoe ka taubat, peue han geuteurimong Allah, Maha Teurimong Taubat." Oh, keu meunan, tanyong ilée. Tanyong lé siat, kiban cara lôn taubat dan geuteurimong peue han. Di laén waktu, geumunajahlah Nabi Allah Musa deungon Allah. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, Iblih yue tanyong bak lôn, meunyoe itaubat, Ék neuteurimong lé droeneuh kareuna jameun han tem sujut keu Nabi Adam, uroe nyoe tobat ék neuteurimong lé droeneuh, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah bak Nabi Allah Musa, "Wahai Musa, nyan Iblih ka na lam ileumèe lôn jih han tobat buat seulamanya." Peugah lé Nabi Musa, "Ya Allah, watèe iyue tanyong bak lôn, biet-biet saja ulôn beutôi-beutôi lôn tobat. Ada peurangkapan hi tanyong, teutap han tobat. Ma meusé tobat, ya Allah?" "Meusé tobat, lôn peuamphon. Tapi han tobat." "Kiban cara tobat, ya Allah?" "Cara tobat Iblih cukup mudah, ijak bak kubu Nabi Adam, itrok bak kubu, inggok peutang tiga, nyan ka lôn peuamphon dosa jih." Kemudian, meurumpoklah Iblih ngon Nabi Allah Musa. Kiban? Dan tanyong, ka lôn tanyong, oh, ka lôn tanyong. Nyang kiban peugah lé Allah, meunyoe droe tobat, geuteurimong tobat, dan mangat that. Pakriban mangat? Karena jameun hana tem sujud keu Nabi Adam, uroe nyoe cara droe tobat ngon geupeuamphon dosa lé Allah, neujak bak kuburan Nabi Adam, trok keudeh neunggok sigoe, hana sujud, neunggok mantong, ka geupeuamphon dosa lé Allah. Peue jaweueb lé Iblih? "Alah, hai Musa. Yôh meureudang udeb, han udeb, ka maté bajak bak kubu. Malèe jeuet-jeuet. Meuhan tem lagèe nyan, hana geupeuamphon, hana lapor, han leubeh malèe jeuet-jeuet. Jadi, sifeuet nyan rupanya kon sifeuet geutanyoe. Nyan sifeuet Iblih. Maka bèk na tanyan bak tanyoe. Pakriban cara tailah tapeubeuho droe. Uroe nyoe tapeuet mata, tabigoe, meusoe lam daleh. Neupeumeu'ah dosa lôn, Pak. Neupeumeu'ah dosa lôn, adoe. Neupeumeu'ah dosa lôn. Leubeh-leubeh nyoe meucit ngon mak ngon yah teuh. Meu'ah zakat meunyoe ureueng Aceh, na nyang ngon mak lam peuti. Bèk lé peugah tenaga. Ngon ureueng chik jih tameutruh dah. Nyoe na peuragu nyan bak geutanyoe Aceh. Padum na jasa mak di geutanyoe. Sikureueng buleuen hana jeuet lé. Oh, nyang jak meukalah. Lheueh lahé awaknyan, lheueh geumeulahérkan lahé geutanyoe keunoe ureueng nyan, meuthon-thon tinggai seumayang. Asyik neubayangkan mulai manyak geutanyoe geupeuék sajan mak teuh, sampoe umu 2 thon, ureueng chik geutanyoe hana geuseumayang, geutanyoe bukon hana seumayang, ibarat seumayang, ié datang bu. Nyang agam meunan, nyang inong meunan, setiap melahirkan nyan mak geutanyoe hana seumayang. Bèk neupeugah uroe nyoe, meunyoe uroe nyoe ka na pampers. Meunyoe jameun, piôh-piôh ilèe. Gohlom rayeuk nyan ka na lom. Sehingga meuthon-thon tinggai seumayang. Lheueh rayeuk geutanyoe ka tajak sikula. Jak tupah keunoe, jak tupah keudeh. Beuna bajèe tajak sikula, beuna jajan tajak sikula, beuna jangén jameun, beuna honda surah uroe nyoe. Geumutang keunoe, geumutang keudeh, geupeugala tanoh, geumita jeulamé, geupeukawen jeuet. Ka na cucoe. Sehingga tuboh ureueng chik tanyoe rapoh. Kon bak geuduek mangat. Tuboh ureueng chik tanyoe leumoh. Kon bak geuéh-éh keudroe geuh. Tapi bak geupike geutanyoe aneuk, adak lom susah, pakriban cara aneuk lom bèk susah singoh. Nyoe keuh nyoe ureueng chik lôn tuan mandum. Tapi uroe-uroe nyoe, kadang-kadang di antara geutanyoe hana lé ureueng nyang ka tuwoe bak Allah. Meunyoe mantong udeb, jeuet tawoe, tacok babah ulèe geuh sigoe, tacok babah jaroe geuh. Tapi ramé di antara geutanyoe ureueng chik tanyoe ka tuwoe bak Allah. Paléng-paléng jeuet nyang teutajak ka lheueh batèe bak jaroe aneuk. Meunyoe na batèe, ya, kadang batèe-batèe ka jisipak lé leumo. Ureueng geutanyoe geuikat leumo bak lawah ateueh jirat. Meuthon-thon jirat hana soe jak saweue, geuikat leumo gob inan. Nyoe uroe nyoe kadang-kadang hana neudepan batèe piléh. Deb na jasa ureueng chik beureukat geutanyoe, tapi na aneuk nyang tidak bisa berterima kasih kepada ureueng chik. Gohlom tapeugah jasa ayah teuh. Na ya ureueng chik agam geutanyoe bak beugèt aneuk beusehat, aneuk beuseunang, aneuk bahagia. Kadang-kadang na nyang geupeungeut gob di keudè. Na nyang geumutang hana geubayeue-bayeue. Na nyang sampai-sampai geumutang han ibi, geulakèe han ibi, geuék malam rumoh gob. Beukah rueng itang. Bak teupike nyoe nyang brok kai kon. Tapi bak teupike geutanyoe aneuk pakriban cara beuseulamat. Geutanyoe aneuk pakriban cara beuseunang, beusukses, beusaban lagèe gob. Sehingga na nyang ureueng chik puluhan tahun payah geuduek di dalam penjara. Pakon? Karena geutanyoe aneuk. Maka uroe nyoe kadang hana mungken tameurumpok deungon droeneuh nyan. Tajak bak kubu. Beuneuyakin bahwa ureueng nyang ka lam kubu nyan setiap hari menunggu kiriman-kiriman daripada geutanyoe nyang mantong udeb. Dalam saboh riwayat, tiep siuroe simalam, roh geutanyoe idong bak pintoe, bak langèt peurtama timang ngon pintoe rumoh. Geumeusu ilèe bak langèt peurtama, "Hai ureueng nyang duek bak rumoh lôn! Wahai ureueng nyang weuek-weuek hareuta lôn! Wahai ureueng nyang pakèk pakaian lôn! Wahai ureueng nyang nikmati sigala jerih payah lôn! Irhamna, tasayang keu kamoe." Geusayang keu gata lé Allah. Nyoe keuh nyoe panggilan ureueng chik geutanyoe setiap roh ureueng mukmin. Tiep siuroe simalam, siribèe goe geumeusu bak langèt peurtama, timang deungon pintoe rumoh geutanyoe maséng-maséng. Maka ka hana tameudoa tiep uroe keu ureueng chik. Uroe nyoe tajak bak kubu. Peue nyang jeuet tabaca, tabaca. Paleng kureueng meurumpok lam saboh hadis. Sibarangkasoe ibaca peuet goe trok. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Peuet goe trok takheun. Tahadiah pahala nyan keu ureueng lam kubu. Ya Allah, lôn hadiah pahala zikir nyoe keu ureueng nyang na lam kubu nyoe. Geupeugah lé Nabi, geupasoe dalam kubu nyan 1000 boh nur. Dan bila mana maté geutanyoe singoh, geupasoe dalam kubu geutanyoe 1000 boh nur. Hanya peuet boh, peuet goe kalimah nyan taulang-ulang. Nyoe ureueng chik lôn tuan, geutanyoe ka berbuat baik keupada ureueng chik geutanyoe nyang ka hana lé. Peue lom jeuet tabaca Yasin, tabaca Yasin meusigoe trok. Peue lom kadang-kadang bisa tabaca Al-Quran trok sijeuh dua jeuh, alhamdulillah. Paleng kureueng nyan pih hana jeuet teungku. Duek bak kubu baca kulhu. Nyang ka neujak baca-baca lawét nyoe bak ureueng maté di neujak malam ramé-ramé, nyan keuh nyan neujak bak jeurak neubaca meu-11 goe. Rheueh neubaca 11 goe, neukirém pahala keu ureueng chik. Walaupun geutanyoe aneuk, adak hana takasat, adak hana takheun neukirém nyoe keu ureueng chik lom, setiap amalan keubaikan geutanyoe aneuk trok keu mak, trok keu ayah. Hana payah takasat. Keu lom ka tajak bak kubu, takasat, "Ya Allah, neupeutrok pahala samadiyah nyang lôn baca nyoe keu ureueng chik lôn neubi meuluwah kubu droeneuh nyan." Meunyoe jeuet tabaca doa lagèe doa bak seumayang manyét, alhamdulillah. Kadang hana jeuet tabaca, tanyoe manyak kon ka geuba lam rantau, di apa tu, di buah tu, sehingga kadang-kadang Quran hana jeuet tabaca. Harta le, uroe nyoe mita aneuk-aneuk dayah nyang woe dayah, mé bak jalan nyan tajak bak kubu ma lôn. Tajak bak kubu ayah lôn, neubaca doa siat sigoe trok na kamoe-kamoe. Nyan bah, kadang hana jeuet tabaca keunoe, tamita, tapi seudeukah awaknyan taniet, ya Allah, trok pahala seudeukah nyoe keu ureueng chik lôn. Bék tangieng péng nyang tabi keu gob, tapi pahala dari seudeukah nyan taingat nyang trok keu ureuëng syiek geutanyoe. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Jamaah nyang dirahmati Allah. Kemudian bagi geutanyoe-geutanyoe nyang trok ureue kadang-kadang jak lakée meu'ah. Igob-igob malée ya, bak cuke geutanyoe cubang paruet, aneuk keumuen apa ijak jak lakée meu'ah, geutanyoe beuleumoh até uroe nyoe. Karena sifeuet kreueh até hana tapeumeu'ah gob, nyan pun leubeh brok daripada Iblih. Saboh riwayat teuk, saboh watée ijak Fir'aun, ijak Iblih bak rumoh Fir'aun. Idok-dok pintoe lé Iblih. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Trok mantong Iblih. Dok-dok pintoe, tanyong lé Fir'aun di dalam. "Soe luwa?" Ikheun lé Iblih. "Meunyoe ureuëng luwa pintoe hana ka teusoe, peue cit kapeugah droe keu Tuhan?" Ata Iblih. Ka jipeugah droe Tuhan, yue meungaku droe bak jamaah, yue meungaku droe bak rakyat jih Tuhan. Tapi kheun lé Iblih, meulôn pat luwa pintoe hana meuteusoe, kiban cit kayue peugah droe keu Tuhan. Boh soe luwa peugah ju, kabuka keu pintoe, kabuka, musoe keudroe, kheun Iblih. Jibuka pintoe lé Iblih. Jibuka pintoe lé Fir'aun. Bak ikalon lé Iblih, oh, kata lé Fir'aun, "Kah agoe Iblih?" "Lôn." "Kiban, peue na hai?" "Keunoe jak, keunoe na pakat rayeuk that ureuëng." "Peue pakat?" "Keuneuk jak tanyong soe paléh luwa nyoe." Bagai-bagai jaweueb lé Fir'aun, "Paléh kah? Abéh nyang jipèk ureuëng tu." Kheun lé Iblih, "Paléh-paléh lôn, hana kupeugah droe keu Tuhan. Tapi kah, abéh kupeugah bak kawöm keu kah Tuhan. Soe paléh?" "Oh, mat, peue hom?" Kheun Iblih, "Buka, hana kajaweueb aneuk. Nyoe keuneuk jak tanyong, nyang leubeh paléh bak nyan luwa soe?" "Ho," kheun Fir'aun. "Oh, meunyan pih hana teusoe." Ipeugah lé Iblih, "Nyang paléh nibak geutanyoe na teusoe. Ureuëng ka trok jak lakée meu'ah, kareuna na salah, ijak rumoh iboh keudè jak lakée meu'ah, hana jipeumeu'ah. Nyan ngon kah ngon kèe paléh jih." Nyoe keuh nyoe meunyoe meunan geutanyoe, itrok ureuëng jak lakée meu'ah, beuleumoh até. Kadang kon jih mantong nyang salah geutanyoe, leubeh awai na salah geutanyoe keu jih, sehingga jih berbuat salah geutanyoe. Maka bak uroe nyang mulia nyoe, jamaah sekalian, ureuëng chik ureuëng tuan mandum, beuleumoh até, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng chik, ijak aneuk jak lakée meu'ah bak geutanyoe. Nyan bék na geutanyoe ureuëng chik nyang peuteumeuruka aneuk. Bék na geutanyoe ureuëng chik nyang han tapeumeu'ah desya aneuk tanyoe. Adak tapeugah rot that akai, hana gurée aneuk nyan nyang phon that lam donya nyoe, nyan keuh geutanyoe ureuëng chik gurée. Ibu adalah guru pertama bagi seorang anak. Meunyoe tadi peugah aneuk brok akai, nyan ka leubeh awai tanyoe brok akai ngon jih. Berarti awai leubeh teumeuruka geutanyoe ngon jih teumeuruka. Maka bak uroe nyang mulia nyoe, bék na geutanyoe ureuëng chik nyang hana tapeumeu'ah aneuk geutanyoe. Tateukeudi hana jiteupeue lakée meu'ah, nyoe kareuna salah geutanyoe aneuk nyan hana tapeurunoe untuk lakée meu'ah. Nyang le tapeurunoe bak aneuk kadang-kadang nyoe untuk meurunoe mupake. Watée tapake geutanyoe ngon ureuëng nikah, tayue bantu bak aneuk, tayue kheun keu otak, keu otak. Nyoe keuh nyoe akai geutanyoe, sehingga aneuk nyoe kon göt makin rayeuk. Pakon, gurée saboh macam ngon mak, rumoh ngon yah. Maka uroe nyoe beuleumoh até geutanyoe ureuëng chik, pakriban cara untuk tapeumeu'ah aneuk-aneuk geutanyoe nyang pernah bersalah berbuat keu geutanyoe ureuëng chik. Geutanyoe aneuk rayeuk that pahala, tacôm ulée mak, tacôm ulée ayah di uroe nyoe. Bék watée ka jeuet keu manyét, nyan baru tacôm. Meunyoe uroe nyoe han jicôm, na nyang aneuk kadang-kadang jaroe hai jicôm. Mak desya ngon mak lagée mak desya ngon ngon. Mak desya ngon ayah lagée mak desya ngon rakan. Hana jicôm jaroe mak malée. Hana jicôm jaroe ayah bak tuha. Jamaah sekalian, ureuëng chik lôn banmandum, seulagi ada, yoh mantong na ureuëng nyang sajan geutanyoe tapeumulia. Pakriban cara tapeumulia, di antaranya nyan kheueh tacôm jaroe geuh, tacôm bak muka geuh, tacôm bak ulée geuh. Kadang geutanyoe reuzeki hana neubri lé Allah, pas-pasan udeb. Ka hana tabi keuseunangan hareuta keureuzeki tanyoe, tabi keuseunangan rot keumuliaan. Rayeuk that pahala keu geutanyoe aneuk neubri lé Allah gara-gara tapeumulia ureueng chik leubeh-leubeh bak uroe raya lagée nyoe. Bék singoh watée ka itôb mak teungoh ija patéh, nyan barô ka sibak ija tacôm ka bak ka ureueng ka ramé rumoh, teuma tacôm jih. Pakriban geutanyoe aneuk kira-kira. Ureueng chik lôn tuan nyang dirahmati Allah, uroe nyoe uroe nyang meurumpok ampunan daripada Allah. Uroe nyoe nyang uroe geuyue ibadat. Uroe nyoe nyang uroe geuyue meudoa. Uroe nyoe nyang uroe geuyue meuseudeukah, geuyue peubuet buet keubajikan. Setiap ibadat nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe geulipat gandakan uleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon lam Ramadhan mantong geubri pahala nyang cukup rayeuk. Kon lam Ramadhan mantong geuteurimong doa-doa geutanyoe lé Allah. Uroe nyoe pun geutanyoe uroe geuteurimong doa lé Allah. Maka uroe nyoe perbanyakkan doa, perbanyakkan berbuat kebajikan, yang di antaranya adalah bersilaturahmi dengan keluarga, saling maaf-memaafkan, leubeh-leubeh antara geutanyoe peurumoh deungon lakoe nyang na di rumoh. Ureueng chik lôn tuan, droeneuh mi, bék sagai-sagai brok lakoe, brok akai ngon lakoe, bék sagai-sagai kuéh ngon suami, leubeh-leubeh uroe nyoe ka musém TikTok, ka musém Facebook, dum suami-suami kadang-kadang hana cocok ngon peurumoh. Cukup jai peurumoh-peurumoh khianat keupada suami. Beuneuteupeu hai mi, nyan lakoe-lakoe droeneuh nyan, nyan keuh nan teumpat droeneuh ibadat. Saboh bajée nyang neurah watée uroe, lheueh neucuco neulah bak ija, ibleuet mata uroe, keuneuk bajée nyan. Nyang droeneuh hadée, bina makhluk nyang keunong sinaran mata uroe, jilakée amphon dosa keu droeneuh ureueng inong. Nyoe ibadat droeneuh hai mi deungon suami neuh, di antaranya, gohlom tapeugah nyang laén, le that-that ibadat suami, le that-that ibadat istri bak suami. Nyang geupeugah dalam riwayat-riwayat, sidroe ureueng inong geuéh deungon suami, geuéh mantong hana geupeugah teupeugah, geubri pahala keu ureueng inong nyan lagée geuseumayang 100 rakaat. Malam taéh ngon suami, di beungoh tapeudok 100 rakaat. Uroe na geuistirahat lom, tapeungon lom, di uroe simalam 200 rakaat geutanyoe pahala taibadat. Soe seumayang 200 rakaat uroe simalam, meuteraweh di lhée malam tajak. Malam phon hana pat lom, hai tateupeue cit ladôm jai-jai geujak, ya, kiban ka meulasah. Trok luwa ni, uroe keudua, malam keudua, ka tinggai dalam. Luwa kabeh ka lheueh nyang kiban ka meulasah. Malam keulhée, nyang keudua boh sah, tiru, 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 laju sampai saboh sah. Meunyoe meulasah panyang, ka keuh saboh sah panyang. Meunyoe meulasah paneuk, ka keuh saboh sah paneuk. Sampai ngon akhé Ramadhan. Meuseu tatanyong meureujikan, hai pakon hana deuh-deuh meulasah? Peue geujaweueb? Hai gata meunyoe taraweh 2 jeuem. Keumang putéh, teupeue imeum geubeuet lam seumayang. Geubeuet. Trok haba nyan bak ahli meulasah, ahli meuseujid, artinya ureueng seuring meulasah, seuring meuseujid. Ureueng nyoe hana geujak lé geutanyoe peurintah. Peugöt panitia Ramadhan. Nyang mita teupeu luwa, nyang muda-muda bacut meutajam siat nyan. Nyang sabab gob ka meu 200 rakaat, tujoh minèt idéh timu. Ureueng nyoe hai keunan 2 jeuem. Hai ka meunan inoe dalam dibi nyan. Nyan bak cak-cuk-cak-cuk. Mita lah teupeu nyang muda-muda. Seumayang tajam-tajam bacut. Kon tajam dah, tajam-tajam bacut. Hana sideuh. Kata nyang hai hana deuh-deuh gob. Peue geujaweueb? Hana teupeue keu tajam-tajam. Watèe meulèe hai geujaweueb keu bang pah, watèe tajam hana teupeue keu. Nyoe keu nyoe nyoe. Ha? Tapi droeneuh ureueng inong tiep malam 100 rakaat. Nyan laén macam. Kemudian lam riwayat laén, sidroe ureueng inong geucom lakoe geuh. Kareuna geuharab ridha Allah, ridha suami. Geubri pahala lé Allah keu ureueng inong nyan lagèe ka geucom Hijir Aswad. Mak pajan tacôm? Pajan tacôm gigi aswad? Oh, kujak haji takheun. 32 thôn payah tapreh. Di tapasoe péng uroe nyoe, 30 thôn ukeue payah tapreh barô jak. Awai meurumpok ék reundang kapai. Han rumpok com. Oh, kujak umrah. Tajak umrah bayeue 30 juta, 35 juta bayeue. Titrok keudeh hantom tanyoe ngon Hijir Aswad. Pakon tanyoe ureueng Asia, ubut-ubut. Igom Afrika awak kulét itam pipir raya, teungoh tareupuk jih lingkeue. Hai ka lheueh neujak, ka lheueh neu. Di Jawa ka, ka deungoe Ka'bah keu dapat ai. Geutanyoe aloh-aloh, han trok teukeunong bak batée nyan, pajan tacôm. Han ka rumpok com, nyan keuh batée rumoh neubleue. Nyoe teupeugah kèe, tapi nyoe ubé buet. Ibadat bak suami nyoe bèk ureueng akai. Droeneuh inong hana geujak seumayang Jumat. Droeneuh inong hana geujak lam prang sabilillah. Droeneuh inong hana geupeudong jamaah lam gampông. Soe nyang jak Jumat, ureueng agam geupeurintah. Lhèe goe hana geujak Jumat, geucab munafék. Soe nyang geupeurintah jak lam prang, ureueng agam. Soe nyang geupeugah jamaah lam gampông, sigoe seumalam limong boh watèe, ureueng agam. Droeneuh inong hana geuyue ata nyan. Pat kamoe ibadat teungku nyan keuh bak suami neuh, bèk brok-brok akai neulakoe. Uroe nyoe gasien keuh, jameun neutem kon kana kaya. Uroe nyoe tuha, jameun neutem kon kana ganteng, kana muda, dan saba-saba. Adak hana neutôh, adak bagaimanapun jalan neudah, lakoe droe uroe nyoe, nyan keuh lakoe droe singoh lam syeuruga. Soe mantong lakoe nyang maté geutanyoe dalam tanggongan lakoe nyan, nyan keuh nyan lakoe geutanyoe lam syeuruga. Na tujoh boh ka lakoe teuh, nyang phôn meuninggai, keudua meuninggai, keulhèe meuninggai, nyang keutujoh awai meuninggai geutanyoe. Nyan nyang keutujoh nyan lakoe geutanyoe lam syeuruga. Na peundapat geupileh uroe kiamat nyang cok nyang ka akai donya. Tapi peundapat kuat nyan nyang nomor tujoh nyan. Adapun kamoe suami, peurumoh kamoe di dalam syeuruga, seulaén daripada budiadari-budiadari, nyan ubena peurumoh nyang na i donya, nyang meuninggai lam tanggongan tanyoe. Na tameukawén ka meu-18 droe. Tameukawén meuninggai, tameukawén meuninggai, tameukawén meuninggai. Meu-18 boh singoh peurumoh tanyoe lam syeuruga. Tamah ngon budiadari. Budiadari pane? Ata tapuasa lam Ramadhan. Man tapeureumpék tapuasa? Pane budiadari lom? Nyan beungoh uroe raya, yoh gohlom tajak bak Jumat. Dibaca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Dibaca 40 goe. Lheueh seumayang suboh, sigohlom tajak bak seumayang uroe raya. Habéh watée kira-kira sijeuem. Geupeukawen geutanyoe ngon budiadari, 400 droe budiadari. Bék neujak pike ngon ulée, ya. 400 boh. Uroe raya 400. Nyoe ngon iman, kon ngon ulée. Ya, Pak. Jadi, bék brok-brok akai ngon suami. Nyang keuneulheueh saboh teuk. Sibeurang ka soe ureueng inong, jimeusetuboh ngon lakoe, ikhlas keureuna Allah Taala. Geubri pahala keu ureueng inong nyan lagée ka lheueh jipoh kafé lam seue prang. Lagée pahala tapoh kafé lam seue. Kon tapoh kafé jak mé boh rumoh teuntông tanyoe. Kon kafé tapreh bak jalan. Tajak lam seue prang, nyang inan ka tak kafé. Maté jih na pahala, nyang keunan pahala keudroe leubeh. Maka bék brok-brok akai ngon lakoe. Mudah-mudahan ibadah droeneuh seulama Ramadhan, meunyoe seunang até suami keudroeneuh, Allah akan geubuka pintoe syeuruga keudroeneuh. Tapi meunyoe gét keuneuk uji mantong, nyoe troh mak neuneuleung ambal, trok mak tuan neuneuleung di kasukée, nyoe preh. Até lakoe tiwoe rumoh hana seunang keudroeneuh, pakon leubeh mulia mak droeneuh ngon mak lakoe. Padahai mak lakoe mak raja. inong bak rumoh geutanyoe, nyan trok bak tamong dalam, ka lakée idin bak lakoe teuh. Lôn tamong mak, ka jeuet. Nyan keuh lakoe jeuet, barô jeuet tamong. Hai nyan nyang ka duek bak rumoh lakoe, maka lakoe bèk mantong bak rumoh yah tuan, nyan ka ilong. Payah lakée idin bak suami, lôn leueng meuhafal siat di gob mak. Jeuet, nyan barô jeuet leueng. Tapi meunyoe trok mak lakoe, nyan peuseunang até mak, ngon seunang até lakoe. Meuhan, walau tadeungoe, syeuruga geutanyoe diyueb gaki mak. Meunyoe hana rida lakoe, hana kunci, hana ho tamong. Geutanyoe kunci, peucarông aneuk. Bèk peusisat aneuk. Bèk aneuk karu ngon militer, roh geutanyoe peupaké lom. Tapi beurôh geutanyoe tukang peudamé aneuk tanyoe ngon militer. Beurôh geutanyoe tukang peugöt awaknyan dua. Bèk sampai gara-gara geutanyoe ma tuan, gara-gara geutanyoe yah tuan, karu aneuk deungon militer. Naudzubillah min dzalik. Amphon dosa sidroe mak, amphon dosa sidroe ayah, gara-gara geumiliki sidroe aneuk inong nyang taat keupada suami, lagèe nyang na dalam riwayat-riwayat nyang ka deungoe-deungoe peugah dalam ceuramah-ceuramah. Ya, Pak. Jadi, pakriban jalan dan usaha aneuk tanyoe peugöt akai keu lakoe, supaya geutanyoe cit neupeuamphon dosa uleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn kira itu. Tapi betul. Dan cuma ada tiep-tiep ilmu, tiga dua berupa belum tuan, dihoi bileuen, tapi kampung kamu. Man kata duk bileuen, dulu bileuen. Padahai yang baik kamu iya dah, duk kena jangan dah pilih pedih rumah. Iya, mun kong ai nak pilih pedih, nyang uroe nyoe barô hana ni sabab satu kudo. Di jameun bungkôh pun keunoe nyoe keudroe dari kamoe keunoe bang miyueb. Ya, na nyang lagèe pilih hai hana wa-wa. Ya, bang. Jadi lôn tuan asli ureueng kamoe, mak kamoe, ayah Adan Jumpoh. Beureukat lôn tuan bak gurèe Dagu, Bahu, uroe nyoe ka hijrah u Bireuen. Lôn tuan ka Bireuen, Al-Mungkafun. Jadi, ada na sinyak-sinyak ni. Beureukat na jak beuet atawa jak bak dayah rayeuk, hana beulanja, hana beulanja. Bak dayah gampông hai tem jak atawa that siat ai woe rumoh hai jam. Bèk wéh-wéh aneuk bak keudè kupi. Bèk gadoh aneuk ngon HP. Nyan that, nyoe jak keudè bak lôn. Nyoe jak keudè Bireuen. Ka jak bak teungku keudè bak Bireuen bak Teungku Salihin. Nyan, nyoe beuet malam. Uroe nyoe jak keudè na peue jih buet-buet. Nyang bèk aneuk nyoe iduek bak keudè kupi, abéh pulsa, abéh pakèt, sayang keu aneuk. Aneuk nyoe han tamah lé pikeran. Pikeran jih nyang kupi na lam HP sagai. Ya intat aneuk nyoe bak dayah, ya intat aneuk nyoe bak pesantren. Ngon seulamat aneuk geutanyoe na manfaat geutanyoe dunia dan akhirat. Dipeugah Nabi, "Man anfaqa nafaqatan fi talabil ilmi, fa huwa rafiqi fil jannah." Sibarang gasoe item bi nafakah sigoe mantong ureueng mita ileumèe agama, jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Sigoe tabi nafakah keu ureueng beuet, dipeugah Nabi, jeuet keu ngon Nabi lam syeuruga. Man meunyoe aneuk tiep beuet kan tiep buleuen tajok péng. Tiep minggu takirém beulanja. Sigoe tabi jeuet keu ngon Nabi. Peue lom muthon tabi nafakah dari gasa sampai glah tujoh, dari gasa sampai glah beuet. Alhamdulillah. Jadi meunyoe na aneuk-aneuk mi, hai tem jak bak dayah di gampông, dayah rayeuk hana beulanja ni peugah, nyoe jak di bak lôn. Peugah bak Teungku Imum jih, nyoe jak di bak lôn. Di mengkot breueh dan umi, jeuet lôn umi lôn breueh. Man pandai breueh di kumpul luwah dan rumah. Dah peugah bak cara-cara ni, nyang udeb dan deungon nyang udeb breueh. Hai, na aneuk miet pidi nyang ban. Na aneuk miet nyoe bak 20 leubeh breueh meudiarée dua arée kawan nyoe kan geulong. Insya Allah ureueng pidi nyang mi ho nyang geujak. Murah Nabi Allah. Geumaséh, hana ureueng Pidie nyang jeuet lam rantau, keucuali ka brôk akai. Hana ureueng Pidie nyang jeuet lam rantau, keucuali ka khianat sabe-sabe keudroe-droe teuh. Geubi lé syedara-syedara tanyoe nyang na udeb di luwa. Ya, nyoe keuh nyang mantong harapan pada tuan, kemudian leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, payah na mangat até leubeh perasaan, nyoe kon kasat, kon tujuan kadang tersinggung droe, nyoe hanya secara kebetulan saja. Jadi, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh droe lagèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.